Ассаламу алейкум, махкой. Суьйре дика йойла шу. ХӀара со хӀокху масех дийнахь хьастагӀа хӀу встреча с подписчиками хиллера, 16-гӀа мартехь. ТӀаккха де тӀекхачале хӀора дийнахь эфире волуш, связи волуш лелла волу, и встреча хиллачул тӀаьхьа со эфире велла вацара, хӀокху кхо-диъ де хуьлий. ТӀаккха нах иштта хӀун хилла бохуш хетта а хӀоьттара, цундела иштта бахьана а олуш, цу гӀуллакхах лаьцна аьлла, иштта эфире веллера со, со связехь хӀунда вацара аьлла. 16-гӀа мартехь и подписчикашца встреча хилар, 4 сахьтехь къамел дира, дика чекх а елира иза, цунах лаьцна ас кхана иштта тӀаьхьо йолу дуьйцур ду. Цу дийнахь иштта хаам беанера, цу дийнахь хаам беанера, Дела реза хуьлда, Абу Билал, Делера маршалла хуьлда. Цу дийнахь хаам беанера, Ивановский областехь Ӏаш волу иштта гергара стаг, девешин кӀант вара сан иза, иштта больницехь могуш воцуш вара, и дӀаваьлла аьлла. ТӀаккха цхьа мел а шен тӀе кхаьччу хенахь, воьхна хьоьзанаш ситуация яра, бакъдерг дича. Ас цигахь представитель главы Чеченской Республики в Ивановской области аьлла, Эдилсултанов Ӏийса ву оцу Рошни чуьра волуш. Оцу Ӏийсага телефон тоьхнера, иштта тхо цига тӀаьхьадала новкъа довла гӀерташ дара, хӀинца бен хиъна а дац тхуна, больницехь ву и стаг, и лоьраша тӀе куьйгаш ца кхедадойтуш, иштта и ца войтуш оцунна хьажахьара аьлла. Цига Ӏаш вара и, цхьана областехь Ӏаш вара и цигахь, шен доьзал бара цуьнан бан, но уьш мел а кегий бара, тӀаккха хуур дацара царна иштта лела. Иштта хьажахьара аьлла, ас Ӏийсага телефон тоьхча, иза ша бакъдерг дича цу махкахь ца хиллера. Цо иштта новкъа довла оьшуш дац шуна, шу хьакхачале эрна хан ер ю, ша хьажа а хьаьжна, иштта кхузахь дан дезарг ша дерг, накъостий болуш бу шуна, дан дезарг ша дерг дан а дина, шаьш машен хӀума лаца а лаьцна, и новкъа воккхур ву шуна, са ма гатде, шу хьа ма гӀерта, и дӀакхаьчча хенахь шу бухахь хилчахьана, аша бухахь шайн тезет дӀахӀоттичахьана, и хӀокху агӀор хьагӀерта оьшуш хӀума дац шуна, оьшуш хӀума дац шуна аьлла. Цо иштта цига шен накъосташка ала а аьлла, цара арабевлла, хаза нехан санна цигахь лело дезарг бусалба динехь ша дерг тӀе а лаьцна чекх а даьккхира. Ӏийсас, цуьнан накъосташа а тхоьга и цӀа валош оцу машенна цхьанний хӀуманна цхьанний харж ца йойтуш, цхьа хӀума тхуна ца кхочуьйтуш ша дерг, ахчанца дерг, кхидерг а ша дерг шайна тӀе а лаьцна чекх а даьккхира и цӀа вар царна. ТӀаккха Ӏийсага-м шега со вистхилла, тӀаккха и воцург кхин а нах хилла цигахь шорта. Цундела тхан гергарчу наха а, оцу тезетахь а иштта чӀогӀа шуьга дӀаала бахара, оцу Ивановский областехь а иштта Руслан дӀаваьллачу хенахь цига хьийсонаш а, массо а и дакъа лаьцнарш а, Дела реза хуьлда шуна массарна, Дала сий дойла шуна. И тамашийна хӀума дара, хийла иштта цхьа аренца цхьа хӀума хилчу хенахь, наха иштта оцу цигахь Ӏаш болу нахе, оцу дӀаваьллачун гергарчу наха, оцу цига Ӏаш болу нахе баркалла алахьара шайгара олий, хийла олура соьга, тӀаккха хийла и баркалла дӀа а олура ас. Цара юха-юха чӀогӀа алалахь, варийлахь бохуш, чӀогӀа тӀе а дуьллура. ХӀокху, муха дара, и шена тӀекхаьччу хенахь, и мел чӀогӀа доккха накъосталла дуй, и оцу моментехь, оцу сохьтехь мел деэш хуьлий стаг, ша хӀун лело деза а ца хууш, ша цига муха кхача веза а ца хууш, сихалла а йолуш, цундела шена тӀекхаьчча, чӀогӀа хала хӀума, баккъал доккха хӀума хилла-кх, хала хӀума хилла-кх. Дела реза хуьлда шуна, вежарий. Дела реза хуьлда. Маццана, миччанхьа делахь а, вай нах иштта вовше хьовсуш хилча, вай нах вовше накъосталла деш хилча, дакъа лоцуш хилча, Хаза ду-кх, доккха хӀума ду-кх и. Иштта гергарчу наха а шуьга дӀаала аьлла. Иштта дӀаала аьлла бахара. Иштта хӀума ду-кх. Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шу массеран. ХӀинца кхин яздинарг йийша ас. Дела реза хуьлда массаьрга а. Ва Ӏалайкум ассалам аьлла, салам хьаийца, хӀокху яздинарг йийша ас, иштта салам луш а нах бу шорта. ТӀаккха иштта Дала гечдойла аьлла, кадам беш бу нах шорта. Дела реза хуьлда. ТӀаккха Миямото Мусаси, хьуна Дела реза хуьлда вай. Дала лелош, леладеш долу хӀума Делан дуьхьа леладан доьналла, хьекъал кхочуьйтийла вай массеран а, ийман кхочуьйтийла вай массеран а. ТӀаккха вовшийн хьовса а, вовшийн дан а, юха тӀаккха ницкъ а, доьналла, хьекъал лойла вай массарна, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха кхана-м иштта юха эфире вала хьожур ву со, тӀаккха тахана хӀара иштта баркалла ала дагахь, со хӀокху бахьанца хӀокху вай Новый Зеландехь бусалба нахана сингаттам даьлла хӀума ду, тӀаккха кхечу наха кхин а бахьанаш ду, иза дийца дезаш а, хьахо дезаш а шорта хӀумаш дара, тӀаккха хӀо юккъехула цкъачунна хӀума дийца цхьа нийса а дац, я дог а ца догӀу бакъдерг дийцича, цундела. Шуьга хаа хоуьйтуш, оцу со хӀо чу хӀунда ца волу хаа хоуьйтуш, цкъачунна оцу нахе Ивановский областера цаьрга баркалла а олуш, Дела реза хила а олуш, иштта чу ваьллера тӀаккха. Шуна Дела реза хуьлда, ара волу со эфирера. Буьйса декъала йойла шу, Ӏадика а йойла шу.